Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ la ve awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve, cawˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh, bon kanˉ taˍ te ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ teˇ geh teˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ maˇ te sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, bon kanˉ te ve leh yawˇ paw la ve leh bon kanˉ te ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ ve g'awˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Chaw hpui haˉ gaˬ k'o, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ tawˆ la leh bon kanˉ taˍ te ve, peuˬ k'o teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ leh bon kanˉ te k'ai ve teˇ maˬ teˇ maˬ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yaˇ pfuhˇ la ve awˬ yanˇ chi cawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Cawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le k'oˆ ve cawˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ htaˇ ve, a sho eˬ htaˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ chaw hpeh k'ai ve, BC 5006 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ taˍ leh awˬ shawˍ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ chaw Baˍbuˍlonˍ uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve teˇ taw cawˬ ve, Paˇshaˇ chaw uˉ peunˍ aˉ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve teˇ taw cawˬ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ, BC 333 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh BC 63 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, aˬ laˬ hk'e 200 hk'awꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve hawˉ lo k'awꞈ chehˇ aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, BC 63 hk'awꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'a gaˬ kaꞈ, Roman Empire naˉ, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chaw a shu uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ le k'o, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ paw la ve yoˬ. K'o, oˇ teˇ yanˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ-oˬ tehꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, uˉ peunˍ ve hpawˇ lo Roˉmaꞈ a cuˇ yaꞈ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hk'oˆ zuhˇ leh nyiˉ tiˍ leh uˉ peunˍ g'aˇ ve pa taw, mvuhˇmiˬ shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui awˬ pon Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ laˇ ve chi ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ law ve nyi ma awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon hpawˇ shiˉ hpawˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, prophet teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tawˆ la. Prophet ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ. Maˍlaˍhkiˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ prophet ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law jaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw hui 200 hk'awꞈ hpaˆ uˉ peunˍ aˉ ve awˬ hawˉ lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ zuhˇ leh hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Heˍlaˍsaˆ chaw ve cuˇ yiˍ, Heˍlaˍsaˆ chaw ve dawˇ hk'aˇ zuhˇ lehˬ hpehꞈ leh, a shu kaꞈ oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh g'a henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw ve yoˬ law k'o kaꞈ, Yuˇdaꞈ Paˍleˍteˇnaˆ mvuhˇmiˬ teˇ k'o, Aˍraˍmiˆ hkawˇ yaw k'oˆ kaꞈ, bvuhꞈ tawˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ tawˇ leh laiˉ ceuˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma tiˉ yehˇ le k'o, Heˍlaˍsaˆ liꞈ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ htaꞈ maˇ awˬ ve g'aˇ hteꞈ yehˇ k'ai chehˇ ve hk'e le, hpu ca shi ca ve taˇ kaˍ hpawˇ lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw hk'aˬ ve teˇ caˆ k'ai kaꞈ k'ai a awˬ le meuˇ k'o, Roˉmaꞈ venˇ lo leh ve yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ venˇ leh teˇ venˇ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ k'ai sha laˬ sha hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ duˇ pawˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, taˇ kaˍ g'aˇ hteꞈ te ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ chaw BC 37 hk'awꞈ te leh BC 4 hk'awꞈ hk'a gaˬ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, BC 4 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ suh ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ BC 6 hk'awꞈ leh 5 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ leh Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maˍkuˆ liꞈ leh Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Ca lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh paw la taˍ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui Christmas htaˇ teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ bon hkawˇ maˍ ve leh awˬ ha te chehˇ ve pa taw, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ maˇ k'aoˍ ve htawˇ, paw la peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh yawˇ bon kanˉ te ve 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi ve teˇ taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ pa awˬ e Maˍriˆ Yoˇsehꞈ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Awˬ meh keu ve awˬ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo laˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ, nyiˇ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ htaꞈ shiˍ ve leh, oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a hpaw-e ve yoˬ. Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ suhˍ yawˇ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ chi awˬ miˬguiˬ k'awꞈ pehˬ piˇ leh uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh, awˬ k'awꞈ la htaˇ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ na g'a taˍ ve shiˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 41 leh 52 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ chi yaˇ paˍ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le k'o, 12 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ geh lo teˇ geh mui-a leh, tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve htaꞈ Maˍriˆ Yoˇsehꞈ g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ maˇ hk'ai-o le. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ-aˬ. Oˇ ve te leh 12 hk'awꞈ ve awˬ kaˍ awˬ lawn chi ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ suh peuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ lo k'awꞈ la leh Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo chehˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shehˍ uiˍ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve hk'e, 12 hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ laˬ leh, oˇ kaˬ lo bon yehˬ hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ jehˬ daꞈ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ geh iˉ kaˆ ca tuˬ laˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ a laˬ hk'e 30 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Oˇ awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ ca mehˉ le k'awꞈ g'a nyi k'o, 18 hk'awꞈ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ bon kanˉ maˇ taˍ te sheˍ htaˇ, Tiˇbehˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Buddha ve awˬ liˇ ca henˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ leh awˬ hk'aw leh chaw yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Buddha gonˍ yeˬ k'oˆ ve, Buddha hpaˍ shaˍ ve awˬ moˍ hk'aw lo hpaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, a nyi hk'awꞈ, a nyi 15 hk'awꞈ hk'e htaˇ liꞈ k'oˆ teˇ k'oˆ bvuhꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ cawehˬ yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la ve k'oˆ ve awˬ lawn leh, hpaꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh hpaꞈ te-a ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ lawn le. Maˇ hkawˇ k'o, ဖန်ဆင်းခြင်းမရှိသော စကြဝဠာနှင့် ဘုန်းကြီးကိုခဲ့သောယေရှု Miˬguiˬ chi htaꞈ te hpaˍ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon, beuˆ hpaˇ tuˬ awˬ pon, beˆ hpaˇ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Tiˇbehˆ lo k'ai leh, hpaꞈ ca veuꞈ hpaꞈ geh cuˇ yiˍ heˆ-a leh k'awꞈ la leh oˇ kaˬ lo oˇ ve htaꞈ k'awꞈ maˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ 18 hk'awꞈ mehˉ ve awˬ yanˇ hk'aw chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh liꞈ k'oˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ bvuhꞈ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ma mvuhˇmiˬ k'o awˬ lawn chi ve g'aˇ hteꞈ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na Tiˇbehˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, Buddha ve bon hkawˇ a na leh Buddha ve awˬ liˇ a ca heˆ-a leh k'awꞈ la leh kanˉ taˍ te ve laˇ. Shu na laˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ g'a tuˬ le. Chi ve ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, chi teˇ hkui July ha pa tawˆ la tuˬ ve မေတ္တာသမ magazine taˍ leh teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, ngaˬ hui MIT ve liꞈ hpu maˍ paˍ hpehꞈ ve Reverend Doctor Aimee yawˇ teˇ taw teˇ taw te leh bvuhꞈ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi teˇ ha pa hk'aw teˇ taw keu-a ve teˇ g'aˇ k'o cawˬ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Tiˇbehˆ lo k'ai leh, Buddha ve bon hkawˇ htaꞈ ca heˆ leh hpaꞈ veuꞈ-a ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a leh bvuhꞈ maˍ laˇ ve. Oˇ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ lo maˇ k'oˆ le. Chaw oˇ lo maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ a ceh k'oˆ-a yoˬ, awˬ hk'awꞈ. Tiˇbehˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Buddha ve awˬ liˇ gaˬ ve awˬ hk'awꞈ lehˬ, AD le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ AD 647 hk'awꞈ leh 650 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ, ခုနစ်ရာစု naˉ, ခုနစ်ရာစု seventh century awˬ yanˇ naˉ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Tiˇbehˆ mvuhˇmiˬ lo Buddha ve awˬ liˇ gaˬ ve pa taw, hpehꞈ peuˬ maˇ heˆ k'o ရာဇဝင် သမိုင်း teˇ maˬ htaꞈ ceh nyi kaꞈ a ciˉ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo maˇ cawˬ tuˬ pon, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aiˉ leh k'oˆ taˍ ve awˬ lawn deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ AD 30 hk'awꞈ hk'e htaˇ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh-oˬ k'o, oˇ Tiˇbehˆ mvuhˇmiˬ lo Buddha ve awˬ liˇ ca henˇ ve k'oˆ ve chaw, Tiˇbehˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ 650 hk'awꞈ hk'e htaˇ, Buddha ve awˬ liˇ gaˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh-a peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ oˉ k'oˍ k'ai leh k'awꞈ la leh k'awꞈ maˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ a ciˉ kaꞈ yuˇ tiˇ maˇ cawˬ leh yonˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ a ciˉ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, literature liꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpawˇ lo caˇ k'awꞈ shawˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve bvuhꞈ aˍ laˇ ve hpawˇ lo nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ ha le, geography, ပထဝီအနေအထားအရ nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyi ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e နည်းပညာ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te nyi kaꞈ nyi, hk'aˬ hk'e te k'oˆ kaꞈ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ behˆ lo k'ai leh, boˇ daˇ ve bon hkawˇ htaꞈ henˇ leh hpaꞈ veuꞈ aˉ ve k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ shaˉ hkiˆ shaˉ sheˍ kaꞈ yuˬ maˍ laˇ maˇ g'a leh hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ kaꞈ maˇ na tuˬ maˇ yonˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'awꞈ k'ai chehˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le, chi awˬ na nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˇ k'ai sheˍ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn a teˇ maˬ ceh na nyi a le, yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'oˆ lo naˉ, chi teˇ hkui nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ chehˇ ve ngaˬ le, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ lo, a shaꞈ 24 hk'awꞈ htaˇ hehꞈ chaw lo nawˉ hpaˇ lo laˬ chehˇ leh ciˉ cawˬ saˍ laꞈ ca te laˬ ve, hk'aw k'o paw la ve nyiˇ chi, paw la ve awˬ yanˇ te leh, paw htaˇ awˬ cawˬ nawˉ hpaˇ awˬ paw k'ai ve law. Paw nawˉ hpaˇ awˬ paw k'ai leh shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, nawˉ hpaˇ awˬ tawˆ e a ve a, 24 hk'awꞈ laˬ k'o, 20 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'aˬ hk'e ca mehˉ chehˇ ve le, Hpiˇliˇmonˍ chi hk'aˬ ca k'ai chehˇ ve le k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn ca k'oˆ a daꞈ a kaꞈ, maˇ shiˍ a ve chaw k'o, shiˍ a ve chaw k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Hpiˇliˇmonˍ awˬ hk'aw leh co pa maiˉ awˬ pa e geh bon kanˉ te kuiˬ chehˇ ve neˬ, lehˬ paˍ liˇ hpaw leh paˍ liˇ chehˇ ve neˬ, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Liꞈ hpu ceh hehˉ leh choˬ kaˬ lo 24 hk'awꞈ htaˇ, saˍ laꞈ ca te la ve neˬ k'oˆ ve chaw, a shu k'oˆ tuˬ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ ve awˬ lawn a shiˍ ve awˬ paw awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw lo yawˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ teˇ caˇ jaˇ ve, teˇ chaˬ jaˇ ve, hkanˍ maˍ jaˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ 12 hk'awꞈ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo teˇ pawˆ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ tuˬ htaˇ hehꞈ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ 1000 hk'awꞈ chi hk'awꞈ k'ai chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ taˍ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, awˬ lawn peu teˇ kaˬ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 3 maˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh bon k'awꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ, yawˇ lehˬ Maˍriˆ ve yaˇ paˍ laꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui geh chehˇ ve Maˍriˆ awˬ hpawˇ suh ve, awˬ hpawˇ Yoˇsehꞈ suh ve, Maˍriˆ ve yaˇ paˍ, ngaˬ hui geh laꞈ shaˉ maˇ te chehˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ maˇ heˆ laˇ ceˇ. Yaˍkoˆ, Yoˇsehꞈ, Yuˇdaꞈ, Siˉmonˍ hui ve awˬ viˉ paˍ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ awˬ nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ nyi ma luˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh maˍ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ a ve, yawˇ ve awˬ e Maˍriˆ htaꞈ kaꞈ shiˍ ve, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ hui, Yoˇsehꞈ hui, Yuˇdaꞈ hui, Siˉmonˍ hui leh Yeˍsuˆ ve awˬ nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ ve, meuˆ daꞈ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw a ve, teˇ geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw k'oˆ tawˆ la ve naˉ, k'oˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e te teˇ behˆ awˬ ca k'ai taˇ-oˬ, maˇ k'ai. Yawˇ hui mehˆ hk'oˆ uiˍ la ve, yawˇ hui mehˆ hk'oˆ mawˬ a ve, chi ve htaꞈ hk'a leh yawˇ mawˬ ve pa taw, Naˍzaˍrehˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ behˆ lo k'ai ve maˇ heˆ k'oˆ ve chaw shaˉ hkiˆ choˬ kaˬ lo Maˍkuˆ liꞈ 6 ka lehˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ kaˬ teˇ kaˬ yoˬ law k'o hk'awꞈ g'a mawˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh Hkriꞈ htaꞈ Naˍzaˍrehˆ chaw k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Naˍzaˍrehˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ lo ceh uiˍ la ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ uiˍ la ve, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ mawˬ ve shiˍ ve chi htaꞈ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Teˇ behˆ lo k'ai ve maˇ heˆ ve k'oˆ ve chaw te chaˍ jaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, 16 awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yawˇ uiˍ la kuiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'e shinˉ nyi htaˇ bon yehˬ lo taˆ e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ uiˍ la kuiˬ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo k'oˆ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ ehˉ htaˇ te leh 12 hk'awꞈ, 12 hk'awꞈ te leh 30 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yawˇ ve uiˍ la kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'ai k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi ve 18 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma tiˉ te chehˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ g'a kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ, te keunˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve awˬ lawn yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi ve 18 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ pa Yoˇsehꞈ hk'aˬ teˇ hk'awꞈ suh ve maˇ k'oˆ la kaꞈ, awˬ e Maˍriˆ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ ve, Yuˇdaꞈ maˇ heˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaˇ te leh yawˇ bon kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ 2:52 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ g'aˇ uiˍ la kuiˬ uiˍ la cawˇ ve, shiˍ la kuiˬ shiˍ la cawˇ ve hk'e le, Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hk'e le te hk'a dehꞈ uiˍ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, laꞈ shaˉ Maˍriˆ ve yaˇ paˍ laꞈ shaˉ maˇ yuˬ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ kanˉ taˍ te puiˉ la ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo chehˇ leh laꞈ shaˉ maˇ ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yawˇ yaw la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ ve taˆ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ shaˉ maˇ te ve awˬ hk'aw lo taˆ tuˬ teˇ hpaˍ te ve kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve Awˬ pa geh g'a veu laˇ taˍ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ hpehꞈ ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ te puiˉ ve yinˉ meh sheˍ. Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ, Naˍzaˍrehˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ shaˉ maˇ Yeˍsuˆ tehꞈ hk'a dehꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. K'oˆ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ baoˍ leh bawˬ leh g'uˇ toˆ kaoˇ toˆ a ve chaw maˇ heˆ. Awˬ e uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh yawˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, taˍ g'uˬ ceˬ ve awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ g'a taˍ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'o k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo laꞈ shaˉ maˇ te ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, chaw paw chaw sha cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh, awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ hk'aˬ awˬ hk'aw lo ve chaw maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a laꞈ shaˉ maˇ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le yawˇ lehˬ, maˇ hkawˇ k'o taˍ maˬ, hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. Paw sha jaˇ ve maˇ heˆ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te leh g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve. Chi pa taw yawˇ bon kanˉ te a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ leuˉ leh na g'a jaˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui, Yuˇdaꞈ chaw hui, haˍ ve g'awˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi ma ma ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a ve, yawˇ kaꞈ oˇ hk'e le te leh a shaꞈ teꞈ uiˍ la ve pa taw yoˬ. Chi pa taw India ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, nawˬ shu ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ maˇ tcuhˉ nyi k'o, shu yaꞈ k'aw juˇ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˇ taˍ k'oˆ ve, shu ve awˬ guiˬ k'uˉ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ loꞈ e a nyi k'o, shu ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nawˬ teꞈ chiˉ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi mehˇchawˇma yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw, yawˇ bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˍ ve awˬ lawn chi lehˬ, yawˇ awˬ pon leuˉ leh leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve leh, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ te sheˍ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ te cawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ k'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, i jaˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh nyi ma pfuhˇ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh hk'a dehꞈ te ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ bvuhꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ peu a nyi k'o ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ lawn peu teˇ taw le, choˬ kaˬ lo yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ k'ai taˍ ve chi awˬ lawn peu teˇ taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo mawˬ taˉ leh, 30 hk'awꞈ htaˇ bon kanˉ taˍ te ve pa taw, awˬ yanˇ 18 hk'awꞈ chi hk'awꞈ ca mehˉ le k'o, Tiˇbehˆ lo k'ai leh, htaꞈ ve awˬ liˇ, Buddha ve awˬ liˇ ca henˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ hk'aw lo chehˇ leh, Awˬ pa ve kanˉ te leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ hk'a maˍ sha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te leh, uiˍ la ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ tcuh ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te taˉ ve, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve awˉ lawˉ peu teˇ taw nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hkui nyiˇ taw teˇ taw awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chaw ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, Liꞈ hpu htaꞈ k'awꞈ g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve teˇ maˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ kanˉ maˇ te sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve bvuhꞈ laˇ ve. Yaꞈ taw Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ g'aw k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ g'aw ve teˇ yanˇ, a shu kaꞈ maˇ g'aw gaˇ. Chaw yaˇ ve awˬ meh chi pa ve yaˇ, yawˇ ve yaˇ lehˬ chi yoˬ, chi ve yaˇ lehˬ chi ve yoˬ k'o, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ k'ai leh, bvuhꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve caˇ lanˇ chi htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui na maˇ g'a, ngaˬ hui awˬ pon tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ hk'e ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ ve law le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, nyiˇ maˬ, nyiˇ taw cawˬ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve teˇ taw leh Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve teˇ taw, chi ve nyiˇ taw htaꞈ yaꞈ puiˉ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 1 te 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka nehˉ 1 te leh 17 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, ca la lo awˬ cawˬ suhˍ lonˉ te bvuhꞈ leh, ka naˉ ehˉ 18 hk'aw lo gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn k'awꞈ bvuhꞈ laˇ ve k'oˆ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ maˇ shuˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, a suh teˇ shiˉ ngaˬ a ciˉ k'oˆ taˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, Maꞈhtehˍ le, liꞈ bvuhꞈ paˍ Maꞈhtehˍ, tcuh yaˇ Maꞈhtehˍ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve le. Yawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, chi prophet teˇ hpaˍ k'oˆ taˉ law taˉ ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ yawˇ kuˇ bvuhꞈ, yawˇ oˇ ve aꞈ ca yuˬ leh bvuhꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ a ve. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ chi lehˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo caˉ htaꞈ caˉ ma teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ G'uiˬsha k'oˆ laˬ taˍ ve, teˇ ceuˬ g'a k'o Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'aw ve Yuˇdaꞈ chaw hui hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ na g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ, Maꞈhtehˍ chi yawˇ dawˇ law ve pa taw, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ lawn yawˇ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu piˍ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ ve teˇ hpaˍ, Miˉhkaˍ liꞈ teˇ hpaˍ, Hawˉsheˍ liꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ prophet k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yuˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw na g'a lawˬ lawˬ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te leh bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'aˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui k'o, yawˇ hui ve chaw ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ maˇ taˍ hk'awꞈ taˍ le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ puˍ lonˉ tawˇ yaw k'o kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ceh tiˉ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ teˇ caˉ te leh hpehꞈ la ve, yawˇ hui laˬ ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ tehꞈ oˇ hk'e te shawˍ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ nyi a htaˇ kaꞈ le, liꞈ chi lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ leh Daˍviˆ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yaꞈ la taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ lehˬ Iˉcaˆ yoˬ, Iˉcaˆ ve awˬ yaˇ lehˬ Yaˍkoˆ yoˬ k'oˆ leh, caˉ htaꞈ caˉ maˇ g'awˬ te laˬ ve chaw oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ pa taw chi htaꞈ maˇ g'aw kaꞈ chi hk'e te g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Aˍbraˍhanˍ geh caˉ yaꞈ la taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yonˍ tuˬ awˬ pon, Maꞈhtehˍ lehˬ chi ve htaꞈ tanˬ bvuhꞈ ve yoˬ k'oˆ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi htaꞈ bvuhꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha lo yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ lonˉ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui chaw shu ve chaw ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shawˍ baˬ ve, fuiˍ baˬ ve, taˍ nehˬ ve cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ve awˬ lawn, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yaˇ miˇ ma hkawꞈ g'aˇ ve awˬ meh cawˬ kaˬ lo bvuhꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma hkawꞈ g'aˇ ve awˬ meh oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve le k'oˆ k'o, le awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ tiˉ k'o, le Yuˇdaꞈ ve awˬ yaˇ lehˬ awˬ miˇ ma Taˍmaˍ geh paw la taˍ ve Hpaˍrehˇ leh Sheˍraˆ yoˬ. Taˍmaˍ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tawˆ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ yawˇ. Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ meh ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn chi awˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 38 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ ca tawˆ la taˉ ve 38 chi awˬ, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn awˬ kaˍ lo teˇ maˬ ca loꞈ la taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Yaˍkoˆ ve yaˇ Yuˇdaꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ pa hui geh maˇ chehˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ lo ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ miˇ ma heuˆ leh oˇ kaˬ lo yaˇ shehˆ g'aˇ g'a ve. Oˇ kaˬ lo yaˇ shehˆ g'aˇ g'a htaˇ yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ miˇ ma heuˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ uiˍ suh ve, suh ve pa taw, awˬ liˇ cawˬ taˍ ve hk'e naˍ baꞈ nyiˇ teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ leh, awˬ nyi paˍ Awˉnaˍ htaꞈ k'awꞈ piˇ leh, Awˉnaˍ chi awˬ viˉ paˍ ve yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon Taˍmaˍ geh g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo hawˉ hk'aˆ paˍ ve yaˇ cawˬ la tuˬ ve awˬ yawˇ maˇ keu ceˇ, yuˬ baˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ nyi ma zuhˆ leh Awˉnaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ leh awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi paˍ leh teˇ g'aˇ maˇ uiˍ sheˍ ve pa taw, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ suh la taw Yuˇdaꞈ chi ngaˬ yaˇ maˇ uiˍ sheˍ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ heuˆ k'oˆ leh Taˍmaˍ chi awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ e puiˉ ve. Awˬ yanˇ mawˬ la kaꞈ maˇ heuˆ tcuh laˇ ve pa taw, htaꞈ ma te le. Yawˇ ve awˬ puˍ Yuˇdaꞈ kaꞈ mehˇchawˇpaˍ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Taˍmaˍ kaꞈ te yawˇ yaˇ mehˇchawˇma hk'e le g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ venˇ taˍ meuˍ hpehꞈ lo mui a leh, Yuˇdaꞈ geh le, Yuˇdaꞈ kaꞈ awˬ hk'aˇ lawˬ leh, jehˬ daꞈ leh sha hpawˇ cawˇ leh teˇ geh zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaˇ hu la ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh, le Yuˇdaꞈ ha lehˬ jaˇ pa taw Taˍmaˍ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca htaˇ, yawˇ ve uˉ nyiˇ yuˇ ve juˇ feu taˍ yawˇ ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ ve awˬ hkuiˇ ma htaꞈ Yuˇdaꞈ chi yawˇ heuˆ leh oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hkuiˇ paw la tuˬ te taˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Taˍmaˍ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le, Yuˇdaꞈ shawˍ baˬ leh fuiˍ baˬ leh, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ maˇ paw la tuˬ awˬ pon hk'aˬ ma te kaꞈ, awˬ leh meuˇ ngaˬ k'o maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Yuˇdaꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a paw la tuˬ ve k'oˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ ngaˬ k'o Yuˇdaꞈ Taˍmaˍ htaꞈ heuˆ leh yaˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ chi k'awꞈ loꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve te aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ shu ceˬ k'awꞈ te leh teˇ pawˆ, awˬ ha hk'awꞈ chehˇ aˉ peuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh awˬ hk'awꞈ gaˬ le k'o, Eˇjiˇtuꞈ lo k'awꞈ tawˆ leh Hkaˍnanˍ lo k'awꞈ loꞈ la ve awˬ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo ve Raˍhkaˆ meh ve meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ, chi ve Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 1 te 24 hk'aw lo g'aw nyi g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chaw ca jaˆ nyi la ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ, chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Naˍsonˍ ve awˬ yaˇ lehˬ Saˍlaˍmonˍ yoˬ. Saˍlaˍmonˍ ve awˬ miˇ ma lehˬ Raˍhkaˆ yoˬ. Raˍhkaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi oˇ kaˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve jawˇmawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ le, Eˇliˇmaꞈlehˇ leh Haˍnaˆ hui ve yehˬ k'a Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ hpaw-e htaˇ, oˇ kaˬ lo Eˇliˇmaꞈlehˇ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Nawˇmiꞈ geh lo Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Luˇhtaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ k'awꞈ paˇ laˬ leh, Luˇhtaˆ k'oˆ ve chaw Bawˇzaˆ k'awꞈ heuˆ leh, oˇ kaˬ lo le, Daˍviˆ ve awˬ puˍ lonˉ k'awꞈ paw la ve, Daˍviˆ paw la ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ponˬ laˬ ve shinˉ nyi bon maˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ peuˬ ve. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ htaˇ, Baˍtaˍsheˍbaˆ k'oˆ ve, Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ Daˍviˆ heuˆ ve hk'aw lo, oˇ kaˬ lo Sawˉlaꞈmonˍ k'awꞈ paw la ve awˬ lawn 2 Saˍmo-eˍlaˆ 11 awˬ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ ngaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e Maˍriˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi ve ngaˇ g'aˇ ca paˇ laˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi Maꞈhtehˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw, yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a g'a te bvuhꞈ leh hto taˍ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceh tiˉ kehˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui shawˍ baˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ga paˇ laˬ tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Maꞈhtehˍ piˇ laˇ gaˇ ve yawˇ ve bon hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw ceuˬ awˬ kaˍ lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chi ve htaꞈ yuˬ baˬ tuˬ, g'oꞈ pa lonˉ chi ve htaꞈ beuˆ baˬ tuˬ, Maꞈhtehˍ yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw maˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, choˬ kaˬ lo laˬ ve yoˬ le. Chi pa taw Yuˇdaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw chaw ceuˬ, nawˬ ve awˬ hk'eun daꞈ ve, ngaˬ ve awˬ hk'eun daꞈ ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve, ngaˬ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve fuiˍ pehˬ ve k'oˆ chi, yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo le. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma htaꞈ shawˍ baˬ kuiˬ, awˬ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ gaˇ ve k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'e te awˬ lawn maˇ cawˬ, tcuh piˇ kaꞈ g'aw ciˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e ca gaˬ ve le, awˬ lawn maˇ cawˬ cawˬ le, tcuh piˇ kaꞈ g'aw ciˇ tuˬ cawˬ mehˆ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ shawˍ baˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e Ve naˉ ne awˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Yuˇdaꞈ chaw k'o leuˉ leh hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ a yeˇ uiˍ ve shawˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh yaˇ miˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ pa taw hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, awˬ kaˬ lo le shawˍ baˬ piˇ a ve awˬ hkuiˉ ma shu chaw ceuˬ k'oˆ k'o, meh maˍ laˇ g'a hpehꞈ ve, Raˍhkaˆ hk'e ve teˇ hpaˍ shu chaw ceuˬ mawˇ baˆ chaw ceuˬ mawˇ baˆ k'oˆ ve chaw Lawˇtaˍ ve yaˇ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve pa taw, G'uiˬsha hkeu ve mawˇ baˆ chaw maˇ g'a heuˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ baˆ ve yaˇ miˇ Ruˇhtaˆ k'oˆ ve chi k'awꞈ paˇ laˬ tcuh ve, awˬ shu ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ k'oˆ chi hk'e teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ ve k'oˆ chaw, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ shawˍ baˬ laˇ ve, taˍ nehˬ laˇ ve, chiˇ baˬ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ nyi ma i tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ yehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ hk'aˆ hk'a shuˍ shuˍ yuˬ yehˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ nawˬ uiˍ ve ngaˬ i ve, nawˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve ngaˬ biˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ, hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chi awˬ maˬ htehꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, a htoꞈ ma ve le k'o, daꞈ kehˬ ve chaw maˇ daꞈ kehˬ ve chaw, oˇ chaw venˇbaˆ yaˇ le, chaw meh maˍ laˇ meh chaw le, maˇ daꞈ kehˬ ve chaw meh le, fuiˍ pehˬ daꞈ ve, daꞈ kehˬ ve leh maˇ daꞈ kehˬ ve, awˬ daꞈ kehˬ ve chaw leh venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e ve awˬ kaˍ lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Paw hkuˇ kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ, oˇ haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ kaꞈ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ a ciˉ daꞈ kehˬ ve maˇ cawˬ, hk'a shuˍ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, chaw ceuˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yonˍ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ suhˉ teˇ nyi k'o, nawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ lo ngaˬ hui g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ ngaˬ hui ve yonˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ chi lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ-oˬ. Ngaˬ hui bon maˍ ve bon kanˉ te ve kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh maˇ yonˍ ve k'oˆ tiˉ cawˬ ve, venˇbaˆ te ve maˇ te ve k'oˆ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ yuˬ le maˇ haꞈ yuˬ ve le k'oˆ ve k'oˆ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi, Maꞈhtehˍ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 23 leh 38 awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ lehˬ kanˉ taˍ te ve teˇ yanˇ a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te ve le 30 hk'awꞈ hk'e htaˇ taˍ te ve yoˬ k'oˆ ve chaw Luˉkaꞈ hk'a lehˬ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ paˇ lehˬ Yoˇsehꞈ yoˬ tehꞈ chaw yaˇ hui dawˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ paˇ lehˬ Eˇliˇ yoˬ. Eˇliˇ ve awˬ paˇ lehˬ Maˍsaˆ yoˬ k'oˆ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ g'awˬ te leh le, Sheˍtaˆ ve awˬ paˇ lehˬ Aˍdanˍ yoˬ. Aˍdanˍ ve awˬ paˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh chi hk'e te shuiˉ taˍ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ yawˇ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'oˆ k'o, biˇ a ve maˇ biˇ a ve chi k'oˆ ve awˬ chaw teh a taˍ. Luˉkaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chaw, Luˉkaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve Luˉkaꞈ liꞈ chaw Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ bvuhꞈ piˇ a ve liꞈ maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ bvuhꞈ piˇ a ve liꞈ maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw ve a shuˍ htaˇ ve pawˇ lawˇ hpehꞈ teˇ hpaˍ yawˇ haˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Luˉkaꞈ chaw maˇ k'awꞈ yuˬ. Luˉkaꞈ aˬ htoꞈ ma ve dawˇ law k'o le, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ k'oˆ, oˇ teˇ co-e hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chaw ceuˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ pon ceh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon ceh maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve pa taw, Luˉkaꞈ chi chi hk'e te bvuhꞈ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui liꞈ Luˉkaꞈ liꞈ g'aw k'ai k'o ngaˬ hui na g'a tuˬ yoˬ le. Chi pa taw Luˉkaꞈ liꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ lawn a nyi teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ taˍ leh, oˇ Aˍdanˍ ve awˬ pa lehˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shuˉ ve nyi htaꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ paw la taˍ ve k'oˆ ve chi, yawˇ ve awˬ hk'eun a nyi k'o, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chaw yaˇ k'oˆ ve chi, awˬ pa cawˬ ve, awˬ puˍ cawˬ ve, Kaˇlaˇ hpu ve chaw mawˇ hkawˇ tawˇ kuˇ hkawˇ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Chaw chi teˇ g'aˇ nyi yawˇ ve awˬ puˍ a shu le. Yawˇ ve awˬ puˍ a nyi k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'eun k'oˆ ve chaw caˉ htaꞈ caˉ maˍ laˬ ve le. Awˬ pa chi, awˬ puˍ chi hk'e te k'o, awˬ yaˇ chi hk'e te tuˬ, awˬ yaˇ chi hk'e te k'o, awˬ haiˬ chi hk'e te tuˬ ve, chi hk'e caˇ shawˍ a nyi k'o g'a ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le naˉ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ nyi htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hk'eun lonˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ ve awˬ yanˇ awˬ g'a k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui dawˬ a shaˉ suh ceˬ k'oˆ ve a shu le. Oˇ bon choˆ awˬ shaˉ ve yaˇ miˇ ne, bon choˆ awˬ shaˉ, ma mvuhˇ miˬ lonˉ laˇ yeˇ g'a tuˬ teˇ hpaˍ, oˇ bon choˆ awˬ shaˉ meh a shu yaˇ le. Yawˇ ve awˬ pa uˉ hpaˍ ne, sheˆ neˍ te ve, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw shehˍ hpaˇ uˉ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve a. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ dehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn yoˬ law k'o, yawˇ awˬ pa a shu le, yawˇ ve awˬ puˍ a shu le k'oˆ ve chaw shiˍ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ pa a shu le k'oˆ chi oˇ awˬ leh meuˇ k'awꞈ shuˍ a k'o, G'uiˬsha ve yaˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve, chaw yaˇ 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ chaw yaˇ hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui dawˇ law jaˇ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve hk'e le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, paw la leh yawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chi awˬ laˬ leh, kanˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve yoˬ. Awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kanˉ taˍ te ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve taˍ maˇ ngaˬ hui ve yaˍ zaˍ vaˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ te htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpanˍ laˇ le k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ peuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ chaw hui awˬ ceˬ te ve, Baˍbuˍlonˍ chaw hui uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo g'a chehˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ chaw hui ve ciˍ yaˍ ve awˬ hk'aˇ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ peuˇ nehˆ ve, tawˆ cheˆ leh ciˍ yaˍ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Paˇshaˇ chaw, Baˍbuˍlonˍ htaꞈ Paˇshaˇ k'awꞈ bon g'a, Paˇshaˇ chaw teˇ hpaˍ chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ ciˍ yaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hkeh te leh k'awꞈ pehˬ hpeh leh, aˉ hkeh hpeh pehˍ ve yoˬ. Aˉ hkeh hpeh yuˬ pehˍ ve chi htaꞈ Paˇshaˇ chaw teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw k'o, BC 333 hk'awꞈ te leh 63 hk'awꞈ hk'a gaˬ, yaˇ nyi a hk'awꞈ hpaˆ, Alexander the Great leh yawˇ maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw htaꞈ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ k'o, a hk'aˬ htoꞈ ma te le. Oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ baˬ ve yoˬ. K'awꞈ shawˆ baˬ ve yoˬ. Tawˆ baˬ ve awˬ liˇ chi htaꞈ yehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ, chaw teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ. Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ, chaw yaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ k'o hk'aˬ hk'e te ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve awˬ liˇ htaꞈ yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon paw la ve yoˬ k'oˆ ve chi, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ teˇ pawˆ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn leh yawˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ heˆ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh shiˍ a k'o, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ htaꞈ g'aw htaˇ g'aw mehˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ na g'a ve kaꞈ maˇ cawˬ. Na g'a sha jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 18 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve le. Yawˇ kanˇ maˇ te shiˍ htaˇ hk'aˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve le k'oˆ ve awˬ lawn a ciˉ ngeh chaweh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ hto la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ peuˬ haˉ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ k'awꞈ taˍ te htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ aˬ htoꞈ ma te le. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ kehˬ iˉ kaˆ tuˬ pa taw, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ k'ai maˇ g'a ve pa taw, shawˉ peuˬ haˉ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'aˬ hk'e te tawˆ la leh hk'aˬ hk'e te maˍ ve le. Yawˇ ve bon hkawˇ yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ lehˬ a shu le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui shawˉ peuˬ ve haˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh le k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.